«Тува 24» телеканалдың медээлери, студияда Даржай Дидим-оол. «Звёздочка» уруглар садында болуп эрткен хамык чүүлдерни дамчыдар-дыр бис. Билдингир чогаалчы Александр Шоюн бичии чаштарга чаа үндүрген номун белекке берген. Уруглар садының башкылары хоочуннар хүнүнде хоочуннарны чалап, солун оюн-тоглааны эрттиргеннер. «Звёздочка» уруглар садында тыва дыл неделязы эртип турар. Уруглар 5 хонуктуң дургузунда тыва дыл хүнүнге тураскааткан хемчеглер киржип, тыва дылын улам-на сайзырадып турарлар. Экии, эргим көрүкчүлер, бистиң садивисте тыва дыл неделязы эгелеп турар. Төрээн дыл дээрге кандыг-даа чоннуң байлаа-дыр. Төрээн дыл-биле өгбелер чаштарга мерген угаанын дамчыдып чоруур. Тыва дылы дугайында чугаалап берип силер бе, башкы? Кандыг-даа нация, чон төрээн дылдыг, төрээн чурттуг, төрээн чоннуг болур. Ынчангаштың тыва чоннуң төрээн дылы тыва дыл бооп турар. Төрээн дылывыска тураскааткан янзы-бүрү ажылдар бистиң садивисте алдынып турар. Тыва дыл хүнүнге таварыштыр болза, план ёзугаар болза, садивисте янзы-бүрү хемчеглер болуп турар. Уруглар шупту боттарының тыва национал хевинге кедип алгаштың, тывызыктажып, үлегер домактажып, тыва алгы-йөрээлдерни, тыва тоолдарны чугаалап турарлар. Ийе, Ооржак төрээн дылдар Каптагайда янзы-бүрү, кандыг аймак чону чок дээр, саны көвей чоннар турар, саны эвээш чоннар-даа бар. Чаңгыс ындыг өртемчейде саны көвей, саны эвээш бүгү чоннуң төрээн дылы чаңгыланып чоруур болзун, төлдеринге өнчү болуп артар болзун. Аргада чагырал «Звёздочка». Билдингир чогаалчы Александр Шоюн бистиң садка аалдап келгеш, бичии чаштарга чаа үндүрген номун белекке берген. Бистиң садка билдингир чогаалчы, хөй-хөй номнарның автору Александр Шоюн аалдап келген. Ол бодунуң чогаатканы «Хүнчүгеш» деп бичии номчугажын сонуургадып, ооң дугайында тайылбыр кылып, база бистиң садтың башкылары болгаш бичии чаштары-биле ужуражылгашкан. Ниитизи-биле 300 номнарны бистиң уругларга белек кылдыр берген. Мне очень понравилась эта книжка. Я научусь от неё говорить на тувинском языке. Номда тыва дылында шүлүктер базынган, темалары аңгы-аңгы. Улуг улуска хүндүлег дээш, бодуштуг каңнаарынга чедер. Шүлүк бүрүзүнде чурукту чуруккан, оларның аштарын сындыг ойдуп. Мээң номум дыка чараш болду. Чуруктарым база чараш болду. Чаа номну Тываның Баштыңының грантызының төнчүзүнде чырыкче үндүрген. Бөгүн бистиң садивиске база билдингир улустуң чогаалчызы Александр Шоюн аалдап келген. База ол ышкаш хөй санныг номнарның аразындан бичии чаштарга болза «Хүнчүгеш» деп ному үнген, ол номунуң бирги үндүрүлгезин биске белекке бергени өөрүнчүг болду. Өөрүнчүг болду. Аюна, мне понравились «Звёздочки». Кызыл кожууннуң хоочуннары «Звёздочканың» хүндүлүг аалчылары. Уруглар садының башкылары хоочуннар хүнүнде хоочуннарны чалап, солун оюн-тоглааны эрттиргеннер. Октябрь 1 бүдүн делегейде улуг назылыг хоочун чоннуң байырлалы. Бөгүн бистиң садка Кызыл кожууннуң хоочуннарын чалап, ак сүттүг шайын сунуп, оюн-тоглааны көргүскен. Мерген угаанныг болгаш арга-сүмелиг улуг назылыг улустуң хүнүн демдеглээли. Чагы чанчы апарган. Бөгүн болза бистерни бо «Звёздочка» садигиниң башкылары бистерниң хоочуннарны болза мында чалап алгаш, шайладып, бистерни шак мынчаандыр ойнадып, хөгледип, мынчаар ашкарып, чемгерип, бистерге мындыг байырлалды эрттирип турарыңар болза, канчаар-даа аажок өөрүп четтирип турар-дыр бис. Ам бо бистиң бо садигивистиң болза черле бо аныяк башкыларынга болгаштың мону удуртуп турар Людмила Козловнага болза улуу-биле өөрүп четтиргенивисти бо хоочуннарның мурнундан болза четтиргеним илередип турар. Улуг улусту хүндүлээр ёзу-чаңчылы дээрге мөзү-бедиштиң, ужур-дүрүмнүң, садылга-чурумнуң чайгаар тургустуна берген өнчүзү-дүр. Бисти улуг назылыг кырганнарны бо «Звёздочка» садик уже бир дугаар чыл эвес, а каш дугаар чыл улаштыр бисти кырганнарны чалап, шайладып, бисти хүндүлеп турарынга улуу-биле четтирип тур мен, сеткилимниң ханызындан. «Звёздочка» аттыг уруглар садының башкылары хоочуннарга байырлал таварыштыр ачы-буян, оюн-тоглаазын эрттирип бараалгаан. Аныяк чалыы шаан сактып, хоочуннар сеткилинден самнап, ойнап-хөглеп дыштанганнар. Бөгүн бистер мындыг улуг назылыглар хүнүнде шак мындыг чараш-чаагай садиктиң сууржуткунган Каа-Хем суурувустуң эң чараш, эң тергиин садигинде чалалга-биле келгештиң, хоочуннар борта ойнап-хөглеп, шуут магалыг чалыы үевис ышкаш аныяксый бердивис, чалааныңар дээш улуу-биле четтирдивис. Лейла Тунгак, «Звёздочка». «Бистиң садта хүреш уруглар садынга» деп регионалдыг төлевилел-биле улуг бөлүктерниң оолдар аразынга ай санында болуп эртип турар. Бо удаада маргылдааның тиилекчизи Сымчаан-оол Каңгывай Мерген болган. Бөгүн бистиң садка хүреш болуп эрткен. Ниитизи-биле 53 мөге киришкен. Ай санында болуп турар хүрешке оолдарның бөлүктериниң шыырак болганы оларның хүрежинден көскү болган. Оларның аразындан чараш алгарлыг болгаш девиглиг оолдарның демдеглээни бир тускай болган. Ачыр-дачыр тутчуушкуннуң түңнелинде күштүглерниң күштүү Сымчаан-оол Каңгывай Мерген шүглүп үнген. Адың кым дээр? Мээң адым Сымчаан-оол Каңгывай Мерген. Сен кандыг группаның мөгези сен? «Бабочканың» мөгези мен. Хүрежирге берге болду бе? Чок, белен болду. Мен салып турган, меңээ белен болду. Оргады Чагыр-оол, «Звёздочка». Үндүрүлгевис мооң-биле доозулду. Солун темаларны бистиң социал четкилеривистен көрүп болур силер. Дараазында эфирге ужурашкыже, байырлыг.